Okay, guys, big news です。I have finally my tattoos that I wanted. This one is upside down. Never mind. This is Jew from Attack on Titan, like Freedom. And this is Tobe from Haikyuu. I also have a new computer, so my edits will be finally faster and my render time as well will be faster because when I rendered my videos, it was like 20 minutes wait and now it's only 3 minutes, I guess. So yeah. Anyways, welcome to Oshinoko episode 2 reaction. The first episode broke me down so much. Oh my god. I don't want to remember it. If you'd like to see full uncut and unedited reactions, you can check my Patreon. The link will be down in the description. You can see it ahead of YouTube, so don't hesitate and check that link. And yeah, let's head to Oshinoko. Oh! Damn! Okay, this is Aqua and Ruby. How's she called? The creator. Something. Yoasobi. Yeah. This is the girl, I forgot her name. And it was only a week ago. Oh, is she? Damn, that Aqua's eye? Is she gonna be an idol as well? Okay. And yeah, that eye. I love it. Is that important? Okay, she wrote that. I mean, Ruby wrote that. Did she get over her mother's death? Eyes death? Okay, she passed. Is her singing bad? Oh, she called Sarina-chan. That's cute. And then she woke up and was glued to eyes to this. Yeah. That's my boy. Stop showing me that. お兄ちゃんはママが死んでから変わってしまった。ずっと暗い顔をしていて、全然楽しそうじゃなくて。変わってしまったのは、お兄ちゃんだけじゃない。いちごさんはあの事件の後連絡がつかなくなって、みやこさんが後を引き継いだ。 今のいちごプロにアイドル部門はなくて、ネットタレントのマネジメントに手を広げて運営は成り立ってる。ねえ、またアイドルグループやらないの？簡単に言わないで。私だってやれるならやりたいわよ。愛の見せてくれた夢はなかなか忘れられる体験じゃない。でもあれは宝くじに当たったようなものと考えなきゃ。 Also, how was she called? I keep forgetting names. 受かれば向こう様の所属になる規約でしょ。うちよりちゃんとしてる事務所よ。まあ、それはそうだけど。オーディション。あ、噂をすれば。はい。星野ルビーさんのお電話でよろしいでしょうか。はい、星野です。はい。
No way. No. No.現実はそういうものよ。みんな愛みたいに行くわけじゃない。ありがとう、監督。双子の妹も騙せるんだから、役者としてはなかなかだ。本物の担当者から電話かかってきたらどうする？ルビーの携帯から担当者に辞退のショートメッセ。No, no, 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 no. No. Don't tell me. Don't fucking tell me. It was him. If she gets a real call. Ruby's の携帯から担当者に辞退のショートメッセージ送ってあるし、番号も着信拒否設定しといた。Nah, that's toxic as hell. あの子は相当美人だし。案外いけるかもしれない。But yeah, he's worried it might happen again. ルビーをアイドルにはさせない。うん。愛と同じ鉄を踏ませない。絶対に。このシスコンが過保護が過ぎるぞ。俺一人がそれをやり遂げるから。So he will be an idol. スカウトされた？Okay, guys, I'm gonna lie, but Aqua reminds me of Shirogane Miyuki from Love is War. I mean, yeah, it's from the same author, but yeah, it looks like he only has wider eyes and no eye bags. I would think that it's sketchy.その後契約とかするみたい。楽しみだな。まったく面倒な。どうにかしてやめさせないと。またそういう。愛さんの件があって、可愛い妹に同じ道を歩ませたくないって気持ちには賛同できるわ。ルビーを娘だと思って育ててきた。この子は絶対守ってみせる。でも娘だからこそルビーの気持ちは止められない。顔立ちもどんどん愛に似てきてる。残念ながら資質がある。いい悪いとか語る前にやることがある。ちょっと事務所の名刺借りるよ。え、何する気？ What is he doing? こんにちは。ちょっといいかな。 Damn, he's handsome. 何ですか？俺こういうものなんだけど。え、いちごプロ知ってる？はい、B 子持ちのですよね。スカウトさん若いし、タチの悪い勧誘かと思っちゃいました。タチの悪い悪夢だわ。とりあえずルビーがスカウトされたグループの実情を探る。ルビーがアイドル云々の話はそこからだ。奈良ちゃんは今イリブって事務所で活動してるんだよね？はい。うちはそこよりいい条件を出したいと思う。ライブ全部出る前提での最低保証給がちょっとと、そこからライブ後のチェキ会で撮影枚数に応じてバックがあって、それがメインの収入。移動費とかメイク代とかも自腹だから月収10万円のことがほとんどかな。今のグループに不満はある？そりゃありますよ。今運営に押されてる子いるんですけど、むちゃくちゃ悲劇で。なんでかって言ったら、その子運営と付き合ってるみたいな。ガチ恋釣りで他のメンバーの客取るような子なのにさ。私は真面目にやってるのに、運営がしっかりしてないから跳ねないんだよ。運営もなんかスカウトしまくってるって聞くし、いちごプロに移籍できるなら私は。 But you won't. You will not. メンバー内の嫉妬や圧力、運営に対する不満が。He's so handsome. Damn. そもそも若い女の子の集団をうまくまとめるのってめちゃくちゃ大変なんだから。ああ、思い出したらいいが。どの道そんな噂が立つようなグループにルビーを入れるわけにはいかない。
じゃあどうするの？やりようはいくらでもあるよ。俺はルビーにアイドルやらせるつもりはない。少なくとも信頼できない運営の下では。うん。ちなみにどう？ So he's just being a big brother to her. うちはアイドルもやってないの知ってるでしょ。ねえ、どう？可愛いわよ。やっぱ大事な日はおしゃれしなきゃだよね。はあ、楽しみすぎる。ルビー、あなた本気なのね。うん。売れなくて惨めな思いをするかもしれない。She knows it, but she will still go because she loves it. わかってるよ。それはアクアにも言われたって。ストーカー被害だってそこら中にありふれた話よ。それでも当たり前だよ。だってなれるんだよ。やっと私もアイドルに。本気か？本気だよ。ならそのWell, there's no stopping her. なんで私本気でアイドル。 Wait, what did she say? ならそのグループに。 Don't join that group then. Damn.Okay, never mind. Oh, Strawberry Productions. It's kind of, I mean, they have the name Strawberry Productions, so I think they won't have a problem producing a new idols. Exclusive contract. This is Ruby's Ichigo Pro 所属のタレント。なんかしたら訴訟するからね。めちゃ怖。冗談じゃないからね。芸能界入るために必要な手続きでもあるから怒らないでよ、アクア。別に反対してない。アクア君よく来たわね。監督起きてますか？寝てるけどいいわよ、叩き起こしちゃって。Is he shut in? おお、来たか。おはようございます。いい感じに編集してくれ。俺はまだ中学生、バイトもできない年だから現場で経験を積むこともできない。だから監督の下で弟子みたいな形で映画制作の手伝いをさせてもらう。なるほど、結局妹はアイドルの道に進むわけか。 Don't smoke inside. Don't smoke at all. 悪いようにはならないだろう。兄弟ともども芸能の道か。ともどもじゃない。今の俺は裏方志望。また役者やる気になったんじゃないのか。妹と同じ高校受けるんだろ。芸能家受けるのはルビーだけ。俺は一般か。お前が俺に弟子入りしてきた時は絶対役者になるって顔してたもんだが。俺にとって役者というのは単なる手段だ。愛を死に追いやった男、俺の父親を見つけ出して愛の受けた苦しみを味わわせるため。 Oh my。 粘膜の DNA 鑑定で特定できるはずだ。だけどそのためには芸能人に直接接触できるポジションを得る必要がある。 AD でも裏方でも構わない。俺には演技の才能がない。頑張ってるが売れない役者っていう世の中に腐るほどいる人間の一人でしかなかった。分不相応な目標は持つべきじゃないんだ。ガキが夢見なきゃ誰が夢見んだよ。やりてえこと諦めるなんて大学生になってからでもまだ早いぞ。いいか、20年夢を見続けてる中年からのアドバイスだ。一度しか言わねえからよく聞けよ。誰にでも夢を見る権利はある。宝くじだって買わなきゃ。大使、ご飯できたわよ。今いい話してんだから分かるな。俺もお前みたいにくすぶってる時期はあった。だけどもうこんなに散らかしてからに。ったくもう早く言ってくれ。Okay, now なあ、もう40半ばだろ。 Yeah. 親元からそろそろ離れたら。都心に広い実家あると出るメリットないの。俺みたいなやつ意外と多いから。ともかくだな、宝くじも買わなきゃ当たらねえ。
もっと子供部屋おじさんの言うことって響かねえな。俺にも愛と同じような才能があると信じてた時期があった。だけど俺は愛みたいには、あいやいやいや、うるせえ、あいやいやいや、だけどお前は愛にはなれないし、愛もお前にはなれない。愛に今のお前みたいな制作の知識があったか、お前みたいに頭の出来が良かったか。一度や二度の挫折でひよってんじゃねえ。そういう言葉は使える武器全部使ってから吐け。凡人面するには10年早いよ。役者やってるだろ、顔に書いてある。アクアは役者さん。Why are they doing this to me? 顔に書いてある。アクアは役者さん。なあ、監督。うん？俺は。アクア君もご飯食べてくわよね。No fucking way。今総塾がなんかいいこと言おうとしてたところだろ。No。Nah, I was about to cry again. Oh. Thank God for her. 中高一貫で日本でも数少ない芸能家のある学校。いちごプロ所属、星野ルビーです。星野アクアマリンです。すごい名前だね。偏差値70？なんで偏差値40のうちを受けたの？興奮に惹かれまして。そこまで興奮に魅力を感じたの？どうだった？多分平気。そっちは？問題ない。万一弾かれるとしたら名前のせいだろうな。確かに本名アクアマリン星野だもんね。みんな面倒くさがってアクアって呼ぶけど。アクア？ How's she called?Damn, her eyes. It's like a whole galaxy. Yeah, look at all those stars. I love it. Hoshino Akua? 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 Anata? Hoshino Akua? Ah, are you not? Yuzo Namiru Tensai Koyaku.映画で共演した有馬かな。おお、かな、久しぶり。ここの芸能家だったのか。よかった、ずっと辞めちゃったのかと。やっと会えた。入るの、うちの芸能家。 Is she in love with him? いや、一般化受けた。なんでよ。 Wait, is that it? General education. なんでよ。Okay, that was a weird cut. Ending. Okay. Who is this guy? Okay. Okay, I love these voice cracks.叶えたら。さあ星の子たちよ、よくお眠りなさい。Damn. Okay, I love this anime. Ooh, if you guys liked my reaction, then don't forget to press that like and subscribe button. I hope you liked it.And yeah, if you'd like to see full uncut and unedited reactions ahead of YouTube, you can check my Patreon. The link will be down in the description. And yeah, this is it. See you guys in the next episode. Matta ne. Matta ne.